Escucha, Banjo, pendejo. Tienes que utilizar el paracaídas, es obligatorio. ¡No! ¡A chingar a su madre! Me tiró. Espera. ¿Y qué soy? ¡Carajo! Ahora puedes jugar el Banjo-Tooie, el juego que te traerá una jodida nostalgia de mierda. En Banjo-Tooie podrás explorar todo el mapa y recolectar objetos. Pero recuerden, Banjo es un ¡Marica! sin el puto Kazooie. Oh, vaya que lindo soy. No me dolió. No me dolió. Ay, güey, sí me dolió.